Ki ētahi atu kōrero i āianei i tua atu i te tōrangapū, he maha ngā kaiwaiata Māori i whai tohu i ngā tohu pūoro waiata o Aotearoa i Tāmaki Makaurau inapō. Heoi, ko te matua pea o te pō, ko te whakaurunga o Kahurangi Hinewehi Mohi ki te Whare Tapere Waiata o Aotearoa. I reira tā tātou kaikawe kōrero, a Te Rauhiringa Brown. Homai te pakipaki! Te whare taonga puoro o Aotearoa! Kei runga noa atu i ngā rangi, arā ko Kahurangi Hinewehimohi. Tūturu whakamaua kia tīna! Tīna! Haumi e, hui e! Haumi e! Mauri ora! Tēnei te tira hou e haere mai nei rā. Ahakoa e noho pani nei ko ngā mahara mō te pāpā Stan, tēnei taonga takitahi Māori i tutuki. His name on TikTok was Stan Walker's dad. Um, I want to dedicate this award to my pāpā. I don't wanna be the same. Kei te pokapū o Tāmaki Makaurau ahau i tēnei wā e whakanui ana i ngā manu tīoriori o Aotearoa whānui. I tēnei pō ka kite ko wai ka hua. Kai pēhea ngā piropiro, how you feeling? Kia ora, I'm feeling nervous but excited. Yeah. Yeah, I'm feeling really excited for tonight. So many big guns, so it's cool to be here. He aha rā te aroha E koropupū ake nei. He aha nō te aho matua. Ā, i korowaitia te toa o Te Māngai Pāho Mana Reo me te Manutaki Māori o te Tau kia Towers. Toitū taku tiriti. Toitū ngā whenua o Paratīnia. Toitū ngā iwi taketake o te ao. Ko te toa i tohua e te iwi ko Hori Shaw. No one can galvanise like the East Coast when like when everybody comes to voting for you, right? Yeah, East Coast all day. O ngā kuru pounamu inā pō, he mahi i whakawhiwhia ki a Marlon Williams o Ngāi Tahu. Koinei te wā tuatahi kua pēnei te nui o te pō tuku taonga puoro mai anō i te mate urutā. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.